Чайғыдаң сығара пасталған тыхтағ тоғыстары иділте парды. Тӱсчедең кӧрігҷілер Хакас драма театрының наа омазын паалап поларлар. Чапсычаң ниме пар, кірзӧк ибіркізіп чарып пызыңнапча. Че пу чайғыда пӱдірігҷілер пазох кірерлер. Тесті пасха тоғыстар, ол санда сценаны амғы тусха килістіре ит салар полча. Піске ол читпинче, пу художественный свет че, андағ нимелер, пасха театрларда кӧрзең, оларның чахсы ниме, піди, ол сіліг же сценада кӧрінче, анаң ниме, мындағ звук киректер ох, ниме, кӧп-кӧп нимелер, ну, современный нимелер же, ам микрофоннар, мындағ кічіҷек микрофоннар кирек че, ахтыспасха же, ағырин чох че, значит, прай ниме, прай кӧрчелер сині. Хакас драма театры кӧрігҷілерге паза пір чапсых сыйых тимнепче. Февраль айының халғанҷы кӱннерінде улуғ сценада наа ойыннаң танызып аларлар. Хайдағ ол полар, хоосчы кӧзіт салған. Артисттер матырларның омаларын толдыр сыхтылар. Оларны кӧстепче Сергей Коков. Чиит режиссёр Санкт-Петербургтағы театр искусствозынҷа хазна академиязын тоосхан. Ойын писатель Кен Кизинің «Кӧктің уязы ӱстӱнҷе учуғып» тіп романына тӱстенче. Амохтаң пілдістіг, кӧрігҷі хынығ ла полбас, режиссёр пасха даа пӧгіннер турғысча. Че аны ӧӧн кӧзідігде паалир оңдай полар. Хакас драма театры хакас тіліне хайығ айландырарға ундутпинча. Мында сыххан ойын «Он ана», орыс тілінең аны «Коляда» пас салған. Че ам аны хакас тілінге тілбестеп салғаннар, анаң сағынчам, чорыхха чӧрерге аларзар, аны кӧртізерге же. Мин сағынчам, хакас тілінің кирек ниме, хайди даа ниме, кӧдірерге чонны. Тілбестеглер ле нимес, ідӧк хакас тілінең пасчатхан драматургтарның ойыннары турғызылар. Ол санда Надежда Соломачеваның пьесазы тимнелче. Пасха даа чайаачыларның турыстығ тоғыстары парлар.